Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 75. Dios ta hues. Nos ta alabá bo, Dios. Sí, nos ta alabá bo. Nos ta invoká bo nòmber i ta konta di bo milagernan. Na e ora ku mi mes a stipulá, lo mi husga di akuerdo ku hustisia. Tera ku tur su abitantenan por tembla. Ami a ankra su pilánan. M'a bisa hende arogante, Stòp di broma, i pekadó, No kana hasi grandi, no kana blòf hasi grandi. Pakiko tantu arogansha? No ta di pariba o pabou, ni for di desierto o di serunan yudansa ta bin, sino Dios mes ta esun ku lo ta hues. Lo e humiyá esun, anto lo e alsa un otro. Señor tin beker di furia den su man, yen di biña ku ta skuma bon mesklá. Lo e basha for di dje pa nan bebe. Tur hasidó di maldat riba mundu, bebe limpi limpi asta e kachikachi. Ma lo no stòp di proklam'é i kanta salmo pa e Dios di Yakòb. Lo mi kita tur orguyo di malbadonan, ma bon hendenan lo kana frenta na altu. Gloria na Dios pa e salmo tremendo aki bisando ku Dios ta hues. Ora nos pasa den kosnan inhustu, manera semper mi ta bisa, hende ta hasi malu ku bo, hende ta oprimí bo, hende ta tene bo abou, hende no ke promové bo, hende ta papia redu riba bo, hende ta kalumiá, hende ta hasi daño na bo reputashon, hende ta papia nan kosnan, daña bo nòmber, daña bo ambiente, daña bo beis. Dios ta hues. Dios ta hues, hues di tur hende. Djis keda opservá kon Dios ta traha, konosé Dios su kurason i lo bo mira ku abo ku ta un hende hustu, un bon hende, bo kara i bo frenta lo ta na haltu. Promesanan di Dios, claim nan! Claim tur i kada un di e promesanan di Dios pa asina Dios por realisá e promesanan aki den bo bida. Have fun with the journey!